nang itu akan tong sekot pen press meet kita do jalam thi nang johang pen nang itu dak nang chitong mon the kapot media court pe abang pula pe abang pido akan churu parlo lasi nilitum nang itu akan ithetheni adhek karbiang lo akan kemat hanai nei pu gachikron tum EPHL silong kido atum lam adhek kaning jepon so puthak pensi nang itu akan lam klar pensi nang itu panang hang lo lasi isi bangala hello je APHLC 7 nang deng atum foundation de ketalon pon hala bangke nilitum thang alam ki puduna lama be song amhang theklo talon pon lo choklo sa laso dim long okhilo goi kiwang det pen hemprek alam dak nang kaning je posi latum bangke aning ki solo nilitum ki pudung ke lakali karbiang long arat atum okhil goi dak kaning je pen alangli ki claim kopima fula bang se chini nei ko khan athe pipot ma atumi hata nili press meet long la solam tin gelo athe okhil goi ke non le kiwang mi gali okhil goi ke ili tumalo jaka samok men ahut ke alangli ke mane ki alangi krikhok mukti sidobomlo lape hola so hut karbia risoi janatum kache song la so jakong pen state government atum central government atum talks nang ke hang lapuson dulo hala so talks nang ke hang ahut pachun depna pusi asam lo opposition do anatum state pilong le pusi letar kipi hala so hut alangli tai nutlo pusi la so long dak nitum ta reaction do so hut CPIML pen ta pidet po jani nitum reaction do athe hola sur ni CPIML long sido reaction tut lo ni hala so lam pen CPini ni la so andeng ni claim lasi hala dak okhil gogoi ke dak bang po karbiang bong autonomous state alam karbi phan support tangte ilitum karjuneng ke alangli assam assembly long alangli comment tune je autonomous state pinangji polong alangli kaning jedun doloma lake nangli tum tar julong le lapen ningje je lanchot kali kaprek alam da ningje je autonomous state alam ke lage papipi kalam lo ako isidolang okhil gogoi da kaning je ke PGR lapen VGR alam alangli touch pon PGR VGR ke lata konania bangali sangali sipu tamane study away okhil gogoi phani tum expectation ke study the obon pusitin tala so minute study away athe pipot ma ladak langkai janalong ka eviction ahut langkai janalong state government pen karbing long autonomous council atung chilang pen government pen laso ka eviction ahut ke okhil gogoi ke karbing long atum phan ka eviction tum phan dhomki sinang pido na tum hala so statement lang de chini lasi ladak ki wang epilo ili tum ning sibat ki do phan alangli lahe nang kaning je dun tapa phan lapen isi kaning je dola alangli kaning je do thula alangli ke karbing long autonomous council ke ilitum CM Dr. Himanto Biswa Sharma sir aphan chief minister aphan alangli ke ATM busipu lasi ilitum alang phan okhil gogoi phan karju okhil gogoi karbiang long arat aphan kopipilo kira hingsap tha lapen chief minister karbiang long aphan nang kirap ki thenai pulo tangte non pini pinangan atum lahai okhil gogoi atum lahai lurin joti tum ke matha pipolo non ke aprang ilitum Himanto Biswa Sharma chief minister awe aprang turun gogoi ale lang nang he turun gogoi botai ko an lo karbiang long kiwa turun gogoi botai ko an lo karbiang long kiwa lapen turun gogoi karbiang long aphan lason chingwai sarpen botai ko an lo ki hang lapen aprang chief minister da dolo ilitum alang litum aphan ka chingwai damje aphan appointment anda long ni appointment ki long je aphan achiklo sita pini ke ilituma pharman aphan CM aphan kanghon mane malo karbiang long arat aphan si kanghon CM aphan alangli ason along kachipon mane karbiang long arat aphan kanghon
laso Karbi Anglong arat aphan kanghon a result dai tum theklong dak development aphan pini jong si national level football pathulong pulo tangte pini kasa stadium ason pulo tangte labangke pini I league ta dak sigi pathu all India a team da dak si pathulo pulote la ke ili tum han kanghon me sigilo non towar ili tum la hinsab lo pulo tangte la ke ili tum aprang undeveloped hutai tum theklong non develop hutai tum theklong non four line ben chotkali kaprek atuar ta ba difua town le tum ka develop alam le chithan punon taralang so alam ka develop alam le chithan punon chitami ili tum phan kang nangkang hon laso aputha ka bangke ili tum chitheklong lo sita okhil gogoi bo bangke ili tum han opilo danga pike wang po ladak divide sinang kuri lason si theklong cho laso posi ili tum bangke kipu lapen isi alam alang litum kaning je do je Pening APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaike along ta dunlo tuning abang simuni kyong ma pening bang simuni dong lapen lanon ke do di ma feel along bangkon lo ke jang nang tum ta chini mati te latuma bang si aphuga gorom lo tuning ke muni do adhek dunge tuning pota ablu do thulang le pangbar tha tuning la pening tamane laso putha ke non laso Ningkan isek ang bong abangke APHLC along hajar amunit ke BJP along nangmar tanglo hajar amunit nangmar tanglo hajar athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election na update lo latum kaning je asontin ta ke pacho beyalam lasi latuma bangke chu aprang ben non bat kikom aru laso posi ili tuma bangke kipu lapen isi alam alang litum kaning je do je Pening APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaike along ta dunlo tuning abang simuni kyong ma pening bang simuni do lapen lanon ke do di ma feel along bangkon lo ke jang nang tum ta chini mati te latuma bang si aphuga gorom lo tuning ke muni do adhek dunge tuning pota ablu do thulang le pangbar tha tuning la pening tamane laso putha ke non laso ningkan isek ang bong bangke APHLC along hajar amunit ke BJP along nangmar tanglo hajar amunit nangmar tanglo hajar athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election na update lo latum kaning je asontin ta ke pacho beyalam lasi latuma bangke chu aprang ben non bat kikom aru kom bola tumalo athi pipot lo rat atumalong nitung chini paka latuma bangke autonomous state alam ta ukhilo goi se kaning giteka alang tuma leader satum alang tuma long kido leader satum autonomous state alam a agenda alang litum long ave mohet a press meet long da theklo sersing bang mathalo nitum autonomous state alam do goyo do pumalapu mobile chilang ma ji theklong la dethe nang tum theklong ma tilata lasi on the spot media thing no mata ka chong thui la tum ke pacho bayala hala lata itum ame ka thing no long si theklong lasi lancho takalilang latum 7 foundation di long ke latum along ke bang atum hala diuri bang ta nang tum chini da growth center long ilitum tokso padolo APS 6 schedule implementation committee bu bense ke ha APHLC budagali 6 schedule implementation committee tumpen hanglo huladak diuri kaning je pilo nangli tumta ningdo diuri kaning je ke ili tum hanang putikang pilo nang tum ke council ta chari thek thepo nang tum ke council ta chari thek thepo nang tum ke hemprek ke guson lo amining nge nangli tum buji thala tamane ultimately tum bhan bang ke chibong sai nang po chita hemprek nang tum chari thek thela lasini tum pulo 6 schedule ke ladak ke nanglong lok pen 17 department में 30 department kuana jak dingma MOU huri tum ko PP se power ke wan mai tum pakka chini apo si ile tum laso 6 schedule fan ke upgrade nang po so 6 schedule phaja kong pathe nei blote laso teng pen si tum ke 244 a nang po puke ningkan thongke ra pho pare lu tum ki lasi non itum ki pu bangke autonomous state si nang po pu bang ladakta mane pilo kursing ganing je ke 6 schedule ke chumi hormu ma
sik sidul ki chumi hormu kalima kalang mak bangke la an ke muni tuman training pinang nelo non ke lake chini manela sik sidul aputhak chini paka pensi ili tumke hemprek autonomous state nangpu non la sofan jakong pati nangpu puke lake ili tum kaninje la palam lo lake lasi lahe amu ke bangvi alam pen lapen isi alang li putudulang kursing bang kaninge do KSA unification adak ridak pidigang kedet ko KSA unification ridak pikang kedet kali lo hodak ridak pi bang lo KSA unification ban masi kroi krip bang dumati sita ili tum pulo political interference dotik ke KSA bhan ke un elo KSA ang bong along kachingwai non mani KSA tum bhan ke pangruma men pen nani amuni tum rai pu bang ke KSA bhan respect pipelo lage lapen non atuma phan problem piri non a president secretary amuk kido tumle adu kalilo ha ke cheng bena potla so ang thun do kok posi pini la sona victim man lo sita latum KSA tum anu tina tumta khei longria phan sikar jab lange akai no bang kali lange lasi latuma phan aning pachedon aning paching sam latuma phan lam jok dun de pin pen latumang bo aning ching sam lote KSA pinap nole pinap dik arnisi ilitum isi amrela long banun lage nining hof do nila so confidence do sita political party etum non het jong sumit claim det lo malo tu bang do lange di lasi lahe alam pen bangke political interference avidet po mo pajo isi one sided do po KSA unification ge tum aman ate apeng ge tum theklo po lain lo karbi society atuma kamatha nei bangke lapen ili tumalong MLA tum bang pri do kokta MLA atum autonomous state alam ningi tum didet to tamane la tunga mithang claim alam si theklong chol hai alang tum ke autonomous state alam the bangke non anda chief minister anda memorandum pidam theklong le non anda prime minister han memorandum pidam theklong le latuma agenda lo masi autonomous state alam thiawe sita ilitum mane dorsing ro ha haurahat MLA kaninje tu alam ke assembly tung ta ninje tu mati non recently Omar Singh Tisosage alangli initiative pensi that Karbing Law Autonomous Council chief CM sir kapin khat ateng pensi alangli bangke non 125th amendment ki pa dojia pha 125th amendment ki pa dolote ladak ko pia jakong dojima bangke alangli initiative pensi non ke claim no hala so achievement jong si bang jui pulote la bangke isi a historic isi kiman